残すところあと3時間というところで、ロバーツ・ボールドウィン組のマシントラブルhas been concentrating on races in Japan, and our female friend out again on number 25. Hasn't on the way forward from 5th place in the previous hour. Then on 31 is Suzuka, and then 12 is Kevin Schwantz. Not quite as hot as last year, but still he knows the job that's to be done. So does this man. And Dominique back in the saddle, and again, keep it cool, keep it calm. We've got a good member there for a moment, able to have a rest. Baldwin, fairly tall, fairly angular, but a very neat looking rider. He started off the 500cc World Championship this year for the Lucky Strike team with 3 consecutive third places. It was looking very good indeed. And she's down, and she's looking like a rag doll, and being treated in most curious fashion, really. Dear oh me, that really wouldn't go for medical treatment in most racetracks I've been to. The bike being looked after quite nicely. Perhaps that's appropriate to the country that turns out so many products each day. And again, dear oh me, you'd want to be well to be able to be looked after by these people, I think. But they certainly don't lack keenness, do they? Saron really doing everything that's required of him in this non-Rothmans entry, like the McGee-Dowson bike running outside their normal team colours. This is a Honda Racing Corporation entry, not Rothmans Honda, as Gardner rides in the World Championship rounds. And at hour 4, we see Gardner and Roberts, Baldwin unchanged, but McGee and Dowson are up to 3rd place. They are 1 lap down on 99 laps compared with Gardner and Roberts on 100, and that's a great performance. Soon after the race, what I like to do, I'd like to have a nice cold beer. After the race, well, it depends of the result. If we have good result, then I think we are going to have a party all together. What would I like to do? Get in a nice cold shower. Oh, sit down and cool off first of all, and just go home and rest, because it's a very tiring race. Kevin Schwantz isn't as old as he looks on bike number 12, presently in 5th place, behind Saron, who's been forced back to 4th, behind the McGee-Dowson bike, 17, up to 3rd place. Really is a tremendous performance. Doing the lap time at the end of their session and how fit they are at the end of their session by comparison with the other riders who are falling about and having to be fanned and massaged and generally looked after. これが100周目になりますか。現在ドミニク・サロンです。4番ゼッケン4番独走です。やっと半分ですね。レースの方がまだ半分終わったばかり。
4時間を経過しました。現在4位の平サロン組、現在はクリスチャン・サロンです。ここで頑張っていますと、いやおかしいですよ。おかしいですね。今サロンクリスチャンサロンのですね。そうです。はい。なんか後ろ見てましたね。いやエンジンを見たようですね。マシンのレース中盤、4位を走る21番のヤマハ平忠彦クリスチャンサロン組、前年に引き続きこの年もエンジントラブルに見舞われた。しかしスピードはかなりありますからエンジンが止まってるわけじゃないんですね。あるいは燃料の供給が断続しているとかですね。なんかエンジンがちょっと不調なのか、今ピットに入ると合図をしましたからピットに戻ってくるんでしょう。クリスチャン・サロンがどうやらピットイン、ピットロードに入りました。去年も思いがけないトラブルであと30分というところでリタイア。さて21番クリスチャン・サロンがピットイン。情報によりますとスプーンカーブからスロー走行という情報が入りました。その21番クリスチャン・サロンがピットに入りました。何かトラブルが発生したのか。昨年もこのカラーのマシン、テック21カラーのマシン、ケニーそして平とコンビを組みました。快調にスタート7時間30分まではトップを走りました。結局そこでリタイアをしてしまいました。そのテック21カラー、今年は平忠彦クリスチャン・サロン組で出ておりました。4番手を走りながら先ほどクリスチャン・サロンに変わったばかりの YZF750 スプーンカーブからスロー走行でピットに戻ってまいりました。どうやらエンジントラブルのようでありますが、さあピットクルーがカウリングを外しまして懸命にこれからというところ。何が原因でトラブルが起きたのか、いろいろピットクルーが修理をしていたわけであります。キャブレターをアッセンブリで交換しました。しかしダメ。プラグを新品に変えました。それでもダメ。何をやってもついにエンジンに火は入りませんでした。マシンは1回ありませんでした。どうやらリタイア届が出されたようであります。ゼッケン21番資生堂テック21チーム平忠彦クリスチャン・サロン組2年目の鈴鹿8時間は4時間を経過したところでどうやら終了してしまったようであります。そうですね。やっぱりだから外から見て分かるようなことじゃないようですね。後藤さん、こちらピットです。今テック21チームは trying a different tank, different breather at the top of the dry brake fuel system, and in fact it was during their last pit stop, not done as quickly as the Warren Willing team pit stop, that the places changed and McGee and Dawson took third place. まだメカニックが全部原因を分かってないようですからね。ちょっと時間かかりそうですね。そんな感じですね。これでヤマハが1台また崩れ落ちました。こうなると3位に上がっているドーソンが気になるところなんですが、そのインタビューを富樫さんにお願いしましょう。At the moment you're in third position and do you think you can keep that position? Well, we're trying very hard. We're used to endurance races in Australia in this sort of heat, so we're very accustomed to this sort of riding. So we're just going to push on as hard as we can to the finish. And they certainly have done that. Kevin McGee, electrifying qualifying lap that saw Australian riders, 3 of the top 4 fastest riders in qualifying. McGee's lap should never have been able to be done on the bike he was on. He produced a little bit of magic and great amount of determination and daring that saw him crash 1 lap later. Kenny Roberts, Mike Baldwin riding at the moment. A very, very tight chicane. And they're back in 5th place by comparison with Roberts and Baldwin. 平サロン組ついにリタイアであります。4時12分リタイア表明であります。メカニックが27分間格闘しましたが間に合わず。 And no solution to the problem. Terminal mechanical trouble with bike 21. さてレースの方ですが44番ちょっとマシンが自由にコントロールできません。 And it's marvellous, isn't it, how the people way down in the field
That really was a step off, wasn't it? It looked as though he was going to stand on something. A little ladder would have done the job. The two of the slowest qualifiers, qualifying 44th, Toshio Sanmi, and qualifying 41st, Sota Hotaya on 37. 11 seconds slower than Gardner and getting into all sorts of bother. ゼッケン4番ワインガードナー依然としてトップです。もう3位以下とは2周遅れというふうに差をつけてしまいました。5時間を経過しております。 So, fifth hour sees the situation unchanged in the major placings.